Бисмиллахир-рахманир-рахим. Нохчийн халкъан президент Масхадов. Дала мукъалахь, сайн аьтто болчу агӀора мировой агентстваш, церан белхалоша хӀиттийначу хаттаршна жоп лур ду-кх ас. Хьалхара хаттар. Нохчийн куьйгалхочо цхьана агӀор тӀом сацабо аьлла кхайкхам бар, цуьнан хӀун бахьана дара? Уггар хьалха эр ду ас, цуьнан бахьана дацар, я вай арадалар, я вай цу гӀазкхех озадалар, я вай дехарш дар цаьрга. Цуьнан бахьана цхьаъ дара-кх. Цу вай мостагӀой, церан куьйгалхой, церан инарлий, и бӀаьргаш церан белахь, и бӀаьргаш церан дӀабелла. Кху Нохчийчохь тахана хӀоьттина сурт царна ма-гарра а дац, я царна ма-дийццара а дац. Я царна, церан политикашна, церан куьйгалхошна и гуш дац, я дуьхьа хьуна и гуш дац цара моттийта. ХӀунда аьлча кху чуьра спецслужбаш, кху чохь тӀом беш болу инарлаш, тӀаккха кху чохь цара хӀиттийна национал-предательш, цара иза президенте бакъдерг дуьйцур дац. Цара цунна товриг дуьйцур ду-кх. Цунна хаза луург. ТӀаккха цу мостагӀошка, церан куьйгалхошка бакъдерг дийца аьтто берш вай ду, тӀом беш болу муджахидаш а, церан куьйгалхой. Вай цаьрга и бакъдерг дийца кийча ду-кх. ТӀаккха и бакъдерг шена хиъча, шен кхета аьтто белахь, кхетар хир ву-кх иза. ХӀара тӀом сацор цунна эзарза дуй, пайдехь дуй. ШолгӀа хаттар, гӀазкхаша машаран некъ тӀе ца лацар хӀун бахьана ду аьлла хета. Цхьа хӀума хаьа суна, цхьа а шеко йоцуш, и тӀом сацо безар буй, цу тӀамах шайна болуш пайда боций, и тӀом кхин тӀаьхьа тетта церан аьтто боций, и гӀазкхашна шайна гуш ду. Но делахь а ца сацабо-кх цара и тӀом. ХӀун бахьана хила мега цуьнан? Цуьнан бахьана суна схьахетарехь цхьаъ ду. ХӀокху чохь цу гӀазкхаша бина тӀом а иза цхьа тера-мера тӀом бац иза. Дукха чӀогӀа къиза тӀом бу. Уггар хьалха и къизалла цара мискачу нахана тӀехь хӀоттийна. ТӀаккха и къиза стаг а иза осал хуьлуш ву. Цундела кху чохь шаьш динчунна шайга жоп доьхур дуй хууш, юхагӀертар бу-кх уьш. Кхин бахьана, цхьа а тайпа я политический хьал, военный хьал, экономический хьал, цхьа а тайпа царна аьтто болуш хӀума дац. КхозлагӀа хаттар. Цхьа а некъ гуш буй хӀара тӀом цу гӀазкхаша сацор бара аьлла, я хӀара тӀом кеста сацор бу аьлла? Гуш бу. Цу гӀазкхашна а гуш бу иза. Вайна а, вайна массарна а гуш ма бу иза. Кху Нохчийчохь болу тӀом сиха саца ца бахь, и тӀом кху вайн нохчийн махкара арабаьлла хьесап ду. Ша араболуш бу-кх и тӀом. Цхьаммо ца баьккхича а. Тахана гуш ма ду Дагестанехь, Кабардин-Балкарехь, Осетехь, Ингушетехь, Карачаево-Черкесехь. Массанхьа дӀабоьдуш тӀом бу. И тӀеман тасадаларш цу кхечу республикашкахь Нохчийчохьчул алсам ду-кх. ТӀаккха цу дехьа республикашкара кегий къонахой и тӀом бан лууш болу кху Нохчийчохьчул алсам бу кхочуш. И яц билгало. ШолгӀа, экономический хьал гӀазкхаша ма дуьйцу дац. Тахана уьш ветеранаш, пенсионераш, цаьрга и проездной карточкаш схьадохуш белахь а, тӀаккха церан хьал дика дац. Цара ма дуьйцу а дац. Нефть мах хьалабаьлла, цунах шайна пайда баьлла олу, ца баьлла царна цхьа а пайда и нефть мах хьалабаларх. Кхин уьццул хьалабаьлча бер бац. ХӀунда аьлча цунах болуш болу пайда и верриге а хӀокху тӀамна хьажийна бу. КхозлагӀа, и тӀом церан сацо безарг хилар, хӀара Кавказ къовсур йолуш ю. Яккхий пачхьалкхаш къовса кечйина. Кху Кавказехь и боккха къовсам дӀаболалуш бу. И гуш ду. И къовсам а Грузи схьакхаьчна. Цундела и кху Кавказе гӀерта яккхий пачхьалкхаш, инзаре яккхий пачхьалкхаш. Я цара шаьш сацор бу хӀокху чохь болу тӀом, я и тӀом кхин а марса боккхур бу. И ши агӀо гӀазкхашна пайдехь яц-кх. ТӀом бан аьтто бац церан, кхечара хӀара тӀом дӀаберзабахь, тӀаккха кху Кавказера кхечу меттигашкара санна дӀашарш дезар ду-кх церан. Цундела цу ас юьйцучу яккхий пачхьалкхаш вовшенца къийса а къуьйсуш, кеста тидаме оьцур ду аьлла хета суна Нохчийчохь долу хьал. Вай дехьа оьцур дац, шай дехьа оьцур ду. ТӀаккха уггар Патрушев, Путина а сатуьйсург, хӀокху Нохчийчохь гражданских тӀом хиларе сатуьйсу цара. ЧӀогӀа къа а хьегна цара, чӀогӀа рицкъанаш а дайина цара и тӀом хӀокху чохь баккха. Делахь хир бац-кх хӀокху чохь и тӀом. Хила цхьа а тайпа аьтто бац. Вай хуьлуьйтур бац. Цу тӀехь церан вай луур доккхур дац. Цкъа а гражданский тӀом хӀокху нохчийн махкахь хилла а бац. ГӀазкхашна ма луъу, гӀазкхаш са ма туьйсу. ТӀаккха цу гӀазкхийн куьйгалхоша сатуьйсуш хир ду, вай гӀеллур ду, вай кӀадлур ду, вай къарлур ду. Къарлур дац. Цундела кхин шайн дан хӀума ца хилча, хир хедча, и тӀом сацор бу-кх цара. Кхин хӀун дийр ду цара? Дала мукъалахь, вайна собар тоьар ду, Дала цу тӀехь вайна гӀо а дийр ду. Гергара нах, уьш бахьана долуш, нохчийн пачхьалкхан куьйгалхочо и тӀом сацабо аьлла, кхайкхам биний теша олий, иштта хаттар хӀутту. Суна уьш сайн гергара нах бохуш хьехо тамехь ца хета. ХӀунда аьлча цхьана вай гергарчу нехан дуьхьа арадевлла дац вай, хӀара тӀом беш, гӀазот деш. Делан дуьхьа, дерриге а халкъан дуьхьа ду дерриге а лелош дерг. Цундела уьш берриге а бу вай гергара. Цу гӀазкхаша мел лазийнарг, мел тӀепаза вайинарг, хьалаьцна карахь сецош верг, уьш берриге а вай гергара бу. Вежарий, йижарий. ТӀаккха сен къестош бу вай уьш? Цхьа билгало ю, цхьана муджахӀид гергара стаг схьалацар, церан йижаршна тӀе кхийдар, церан зударшна тӀе кхийдар. Иза баккъал йоккха билгало ю-кх и мостагӀа сихвалар, и мостагӀа дакъазавалар, и мостагӀа гӀаддайна хьийзар. ХӀунда аьлча толам боккхур бара аьлла сатуьйсург я толаме цхьа дог дохург а, и пачхьалкх елахь, и арми елахь а, уьш зударшна тӀе кхийдар бац. Зударех тийсалур бац. И чӀогӀа эхь ю хӀунда. Делахь а даима хӀокху 300 шарахь вай мостагӀаша лелийна хӀума ду иза. Кхин шайн дан хӀума ца хилча, иза тӀом бечу нехан, гергарчу нехан коча боьлхуш хилла уьш. Хьалха цара и шайн куьйга деш хилла, а тахана хьадалчаш карийна-кх царна, мунафикъаш, национал-предательш. Делахь гуш, кхин цхьа сурт ду. ТӀаьхьарчу хенахь дуккха а муджахӀидийн гергара нах цара дӀабигина хьийзош бу. Делахь хӀокху тӀаьхьарчу хенахь царна къарвелла шен гергара нах бахьана долуш тӀевахана муджахӀид вайна хаавелла вац. И чӀогӀа билгало ю вайна юкъара осал нах дӀабовлар а, цу осалчу наха вай цӀандалар а. Иза а толам билгало ю. Кхин цхьа хаттар. Парламентская ассамблея Совета Европы юкъараллица горга стол ду кечдеш Москвахь. И вайна хууш дуй, вай цигахь дакъа лоцур долуш дуй? Цу хаттарна жоп лур ду-кх вай, Дала мукъалахь. Вай цигахь хир дац. Аьттехьа хир дац. И цигахь вай дан хӀума дац. И горга стол бохург лоджад меттана Андреа Гроссо бохуш, ПАСЕ депутат ву. Нохчийчохь долчу хӀуманна тӀехӀоттийна ву ала суна иза лаа ца лаьа, бакъдерг дийцича. ХӀунда аьлча цо арадаьккхина лелош дерг а доккха питана ду. Цхьа а тӀаьхье йолуш хӀума дац. И циге хотта ма виннехь, ас цуьнга ала а элира, лорд Джад мел чӀогӀа къахьийгира цо и гӀазкхий кхето гӀерташ. Ну, уьш цуьнга кхета ма ца белира. И юьхьӀаьржа а хӀоьттина, цигара дӀа ма велира. Хьо мукъале ларлуш хилалахь цу гӀазкхех. Кхо кара лаьцнарг а иза некъ бу маца. ХӀинца Москвахь вовшах тухур бу-кх цара цу стоьла гонах, охьаховшор бу-кх цара. Уггар хьалха националисташ: Рогозин, Косачев, Маргелов, хӀара тӀом сацо ца лууш болу, хӀокху тӀамах самукъадолуш болу нах охьаховшор бу цара. ШолгӀа, цу стоьла гонах охьаховшор бу цара кху вай нохчийн махкара цу гӀазкхаша хӀиттийна мунафикъаш, национал-предательш. Иза гӀазкхаша тӀом сацор бу аьлла шайн багара далийча доьгӀна, шайн синош лелхар долуш, иццал ца лууш. ТӀаккха вайна юкъара ву аьлла, цхьа осал ваьлла ши-кхо депутат карор ву-кх царна вай парламент. ТӀаккха цара тӀом саца муха бийр бу, царна цхьанний и сацо лууш ца хилча? И сацо аьтто буй цара? Бац. ТӀетӀаьхьарчу хенахь Арсанов Ваха цу гӀазкхийн спецслужбаш схьа а лаьцна, дӀа а вигина, церан карахь ву иза. И цу горга стоьла гонах хао кечвеш ву. Ну, цо циге охьа а хиъна, цхьа къамел дийр ду-кх цо. Ну, цхьа а тайпа цунах тӀекхетар долуш хӀума дац. ХӀунда аьлча президента, Госкомитет обороны, парламента барт хилла, вице-президент даржера мукъавитина стаг ву иза. Мукъавитина стаг. ТӀаккха и мукъавитар и бахьана дара. И муьлххачу хенахь а дуьхьал церан кара ваха мега, церан кара вахча, цо изза дуьйцур ду аьлла. ХӀара сурт хир дуй хууш санна. Делан къинхетам бу. Кхин цхьа хаттар ду. ТӀом сацабе аьлла, нохчийн агӀор омра дича, и омра кхочушдина аьлла хета хьуна, хьайн куьйга кӀелахь болчу тӀемалоша? И омра кхочушдийриг хилар сан цхьа а тайпа шеко яцара. Кху Нохчийчохь а, кху Нохчийчуьра арахь, кхечу республикехь, вайн низамехь болчу дуьхьал тӀемалоша, муджахӀидаша. И дашна бохуш хӀума дац, иза бакъдерг ду. Тахана цкъа а ца хиллачу кепара муджахӀидашна юкъахь хӀоьттина низам ду. ТӀаккха цхьана агӀора и тӀом сацабо аьлла вай кхайкхийна, тӀаккха дуьхьал йолчу агӀоно ерриге а хӀокху Къилбаседа Кавказехь дӀахьош операци ю. Махачкалахь, Нальчикехь, Нохчийчохь, массанхьа. Цундела цхьана агӀор тӀом сацо хала ду. Вай муджахӀидашна дукха чӀогӀа собар а хилла, царна собар тоа а тоьй, цара шайна тӀедиллинарг кхочушди, делахь хала дара-кх иза. Иштта и хир дуй хууш, ас Амиршна елла кхин цхьа бакъо яра. Нагахь санна и мостагӀой тӀегӀертахь, царах шайна кхерам белахь а, герз тӀетоха аьлла. Дуьхьало я царна бакъо луш. Сацор ду аьлларг а тӀе а дахана тӀелатарш дара. Иза 21-чу февралехь а гӀали ойла йистехь тӀом хилар-кх. ТӀом муха хилла бара? Цхьана хӀусам чохь вай муджахӀидаш хилла, шайна гӀазкхаша го беш гича, уьш зӀене а бовлий, цара хаам бо-кх, гӀазкхаша шайна го беш бу. ТӀаккха вай цаьрга юха а омра до-кх. Нагахь санна шайна кхераме хӀума долуш делахь а, тӀе герз тоха. Цара цу хӀусамера сехьа а бовлий, и хӀусам минировать йой, и гӀазкхий цу хӀусам чохь гул ма-беллинехь а, и цӀено оьккхуьйту-кх. И бакъо церан йолуш яра, и бакъо царна елла а яра. ГӀазкхаша боху, исс велла, кхоъ лазийна. Суна схьахетарехь а, цигахь белла салтий кхин а алсам бу. Цу суьрто гойту-кх, и белла салтий, и дакъий ца хила магар-кх, корта болуш церан куьйгалхой белхьара. И ду-кх вай цаьрга бохург. Кхечу республикашкахь, вайна гонахара, цигахь болу тӀемалой, цигахь болу муджахӀидаш, уьш вай тӀеман куьйгалхой куьйга тӀехь хилар, и муха доьзна ду? Цунна а жоп лур ду ас. ХӀара тӀом дӀаболабалале, и тӀом дӀаболор буй хиъча, ас дукха чӀогӀа кхайкхам бира ерриге а Северо-Кавказский республикехь, Къилбаседа Кавказ республикашкахь болчу куьйгалхошка. Вовшахкхетийта вай. ХӀара тӀом а цу гӀазкхашка ма болабайта, и тӀом а шу массеран керта кхочур бу аьлла. Гуш дара, хӀара тӀом хьалхара тӀом санна хир боций, хӀара тӀом къиза тӀом хир бу. Делахь а соьга ладоьгӀнарг Аушев Руслан вара, Краснодарский край губернатор Кондратенко вара. Вукхеран я хьекъал а ца тоьара, я дуьйхьона стогалла а ца тоьара, и тӀом а цу Нохчийчохь ца бича гӀоле ю аьлла. ХӀунда аьлча иза дарже вогӀуш волчу президентах уьш озабелира. Хьалха теттинарг а, хьалха яьлларг а лай амал яра. Кхин хӀума дац. ТӀаккха хӀара тӀом хӀокху Нохчийн махкахь дӀаболабелча, цу гӀазкхийн шаьш церан эскарш, церан ФСБ, цара шаьш дӀаболийра иза республикашкахь и тӀом. Кху Нохчийчохь санна, цу чохь зачисткаш яра. Иштта дуьхьал хӀаллакбеш миска нах бара, схьалоьцуш тӀепаза бойуш миска нах бара. Цигахь болу кегий къонахой гӀоьттура, цара а герзаш карийцара. ТӀаккха иштта цхьатерра массанхьа а цу гӀазкхашийн тӀом дӀаболийча, тӀаккха вай тӀеман куьйгалхойн омраца, сайн омраца, цигара тӀемалой чу а озош, кхоьллина секторш, фронташ, уьш цхьа низам кӀел балийна бу. Цундела вай тӀом сацочу хенахь а, сацор бу аьлла кхайкхам бечу хенахь а, цаьрга а и тӀом сацабайта аьтто бо-кх вай. Шинна а агӀор и тӀом сацийча. Нохчашна юкъахь цхьа тӀом бер бу боху сурт хӀотту-кх цара. И бер бу аьлла хета хьуна, бер бац. Хир бац нохчашна юкъахь тӀом. Цкъа а хилла бац ас хьалха ма-аллара. Хьалхара тӀом балале йоккха оппозици яра-кх. Цигахь Гантемировн гонах гулйина тобанаш яра, Лабазановн гонах гулйина тобанаш яра, Авторхановн гонах гулйина тобанаш яра, даже Хасбулатовн гонах гулйина тобанаш яра, цо ша машарна араваьлла ву бахахь. Цу тобанашца тӀом бан а безна, тасадаларш а хилла. Но делахь а гӀазкхашна ма-луъура, гӀазкхаша сатуьйсу тӀом ца хилар-кх цунах. ХӀунда аьлча шинний агӀонна и тӀом бан ца лаара. Ахь цу гӀазкхаша мел дукха герзаш кхийдира цаьрга. Танканаш, вертолёташ, БТР-аш. ГӀазкхашна луъу тӀом ца хилар цу хенахь. ГӀали чу 55 танк еанчу хенахь а, цу танканаш чохь гӀазкхий буй хиъча, цу чохь гӀазкхийн эпсарш буй хиъча, тӀаккха ха хила самукъаделира. И 55 танк ягийра. Вуьшта чохь берш нохчий бен ца хиллехь, и ца хила магара. ТӀаккха тахана вовшахбиттина милцой, хӀун олу царах, СБшникаш, церан иза куьйгаллехь бу боху, юхабовла некъ боцучу наха телевизор чу охьа а ховший, шаьш цхьа даккхий белхаш деш ду бохуш, хабарш дуьйцу. Делахь а, юха а дӀо оцу Москва шайн куьйгалхочунна, цунна луург ду цара дуьйцуш дерг. Цунна товриг ду. А кху чохь долу сурт кхин ду. Нагахь санна цхьа ца бовлла, иза дехьа агӀор, сехьа агӀор, муджахӀидийн агӀор, цу дуьхьал милцойн агӀор, цхьа тасадалар хила кеп хоьттича, тӀаккха цу дехьа агӀор болчу нохчашка, сехьа болчу агӀор болчу нохчашка аьлла ду цара дан дезарг. Уьш вовшийн связи муха бовла беза, уьш вовшийн герз тохарх муха ларбала беза. И дерриге а дийцина ду, и царна хууш ду. Иштта и хуьлуш ду. И тӀом а раци чухула беш бу цара. ГӀазкхашна луъу тӀом а хир бац. Цу тӀехь цхьа а тайпа шеко яц. ТӀаккха тахана вай муджахӀид, цу муджахӀидан куьйгалла деш волу амир, муьлххачу милцо схьа а кхайкхина, иза СБшникийн юкъахь болу дуьхьал, цхьа нохчо тӀе а кхайкхина, хӀара а дан дезар ду хьуна, хӀара а дан дезар ду хьуна, хӀара а дан дезар ду хьуна, вукхо и дийр ду. И ца дича вер вац. ХӀунда дийр ду цо иза? Шалшера царна гуш ду, хӀокху тӀеман тӀаьхье муха хир ю. И тӀом чекхбаьлча кхане а ма ю хӀокху махкахь баха безаш ма бу уьш. Цхьаьна даха дезаш ма ду вай. Цундела цхьа долу сурт кхин ду, гойтург а, иза шайн куьйгалхошна луург ду-кх, кхин хӀума дац. Патрушев цо дукха чӀогӀа белхи вовшах а тоьхна, дукха чӀогӀа къа а хьегна, дукха чӀогӀа цунна лаа а лара хӀокху чохь. Нохчийн тӀемалойша шина агӀор бекъа а белла, цара вовшенца тӀом бойла. Хир дац-кх. ТӀаккха хилла а дац, хила аьтто а бац. ТӀаккха церан результат яц-кх цхьа а тайпа. Делахь а, цхьа результат-м ю церан. Даима и Патрушев, и спецслужбаш, хӀуъа дина айса нохчийн тӀемалошна тӀе ярлык олу гӀерта-кх уьш. Бандиташ, сепаратисташ, террористаш, ваххабисташ цара ца олуш хӀума. Тахана хӀокху дуьнено и ярлык а иза муджахидашна кечйина йолу. Иза гӀазкхаша хӀоттийна долу Ӏедал церан коча оьллина-кх. ХӀорш бу бандиташ. И пайда-м баьлла царна цунах. Иштта хьал ду, Дала мукъ лахь, дерриге а дика хир ду. Цхьа вай ийзадала, я вай тӀех ойланаш я хӀума дац. Вай коьрта Ӏалашо, вай махкара мостагӀа араваккхар, миска нах паргӀат бахар, юха вай хӀокху чохь болчу мискачу нахана тӀе хӀара бала сингаттам богӀур боцуш, и бакъо кхин гӀазкхий хир йоцуш, неӀ карабар, цу тӀе тӀадам таӀабар. И Ӏалашо ю, Дала мукъ лахь, и Ӏалашо вай кхочушйийр ю. Ӏадика йойла.